Halo teman-teman, hari ini kakak mau cari mainan lagi nih. Yuk ikut kakak cari mainan, let's go. Kita jalan-jalan. Cari kemana ya mainannya? Wah, coba kita cari mainan ke sini. Wah teman-teman, lihat di sini ada mainan teman-teman. Wah, ternyata ini ada motor balap teman-teman. Widih, mantul sekali, warna kuning. Mantap. Kita masukkan kemana ya teman-teman? Coba-coba. Apa itu teman-teman? Wah, ternyata di sini ada mainan lagi teman-teman. Ini ada mobil polisi teman-teman. Wih, keren. Warna biru, mantul-mantul. Nah, itu ada wadahnya teman-teman. Kita masukkan ke sini ya teman-teman. Nah, ini motor GP-nya. Ini mobil polisinya. Mantul-mantul teman-teman. Ini ada 2 mainan teman-teman. Jaraknya dekat, berarti di dekat sini ada banyak mainan teman-teman. Yuk kita cari lagi. Mainan sini dong. Wah, kan benar teman-teman. Nih, ini apa teman-teman? Wah, ternyata ini adalah mobil Slender teman-teman, atau kompaktor. Untuk menghaluskan atau memadatkan jalan aspal teman-teman. Wih, mantul sekali teman-teman. Ada pak supirnya, warna hijau toska. Mantul-mantul. Kita masukkan ke dalam wadah. Wah, keren. Kita cari lagi teman-teman mainannya. Widih, teman-teman. Lihat, di sini ada banyak tumpukan mainan ternyata teman-teman. Wih. Yuk teman-teman, kita lihat ada mainan apa saja. Ini ada yang besar teman-teman. Wah, apa ini? Ternyata ini adalah ekskavator penggali ya teman-teman. Wih, mantap sekali. Warna kuning, mantul-mantul. Masukkan. Ini wadahnya kakak taruh sini aja ya, biar lebih gampang. Lanjut. Ini ada mobil beko teman-teman. Widih, mantap sekali. Warna kuning, mantul-mantul teman-teman. Masukkan. Wah, ini ada mobil truk pasir teman-teman. Widih, mantap sekali teman-teman. Bisa juga cungkit. Keren. Simpan. Ini ada mobil pemadam kebakaran teman-teman. Fire truck. Wih, mantap sekali teman-teman. Warna merah, mantul-mantul. Ini ada apa teman-teman? Wah, ini sepertinya ada mobil apa ya teman-teman? Ada yang tahu nggak ya? Ada yang tahu nggak kalian? Yang tahu komen di bawah ya. Ini langsung kakak simpan ya mobilnya yang warna kuning. Mantap. Wah, ini ada mobil forklift teman-teman. Jatuh dia. Wah, ini untuk mengangkat barangnya ya teman-teman. Wah, ini mobil forklift. Keren sekali. Mantul-mantul. Ini ada truk molen teman-teman. Widih, keren. Warna kuning. Mantul-mantul. Wah, mainannya masih banyak nih teman-teman. Kalian udah subscribe belum?
Kalau belum, kakak tunggu ya. Tekan tombol subscribe-nya dan tekan tombol loncengnya. Sudah belum? Sudah? Kakak lanjut. Nah, di sini ada mainan dino teman-teman. Wah, ternyata ini adalah T-Rex teman-teman, atau Tyrannosaurus Rex. Wah, keren sekali, warna kuning. Mantap. Ini apa ya teman-teman? Mobilnya jungkir balik gini. Wih, ternyata ini adalah mobil truk sampah teman-teman. Wih, keren sekali, warna kuning, mantul-mantul. Apa ini ya? Ternyata ini ada mobil truk molen lagi teman-teman. Wih, keren sekali ya teman-teman. Warna kuning, bannya besar ya teman-teman. Ini untuk mengaduk semen ya teman-teman. Mantap. Masukkan. Ini ada mobil beko lagi teman-teman. Yang ini warna orange teman-teman. Ada pak supirnya loh teman-teman. Wih, mantap. Aduh, ini apa teman-teman? Ada dino lagi teman-teman. Wah, ini para Saurolophus teman-teman. Warna orange, keren. Masukkan. Ini ada yang kecil. Apa nih? Wah, ini ada mobil F1 teman-teman. So he goes from Valtteri Bottas, the Mercedes ahead of the Ferrari, and there's Kevin Magnussen making contact and having to run wide and almost. Widih, keren buat balapan di sirkuit. Mantul-mantul. Ini apa ya teman-teman? Coba-coba. Aduh, dia masuk. Wah, ini apa teman-teman? Ada yang tahu nggak ini apa? Yang tahu komen di bawah ya teman-teman. Masukkan. Wah, ini ada kapal bajak laut teman-teman. Wih, mantap sekali. Keren. Warna orange dan hijau. Mantul-mantul. Masukkan ke dalam wadah. Mainannya masih ada nih. Buat yang belum subscribe, di subscribe dulu ya teman-teman. Dan tekan tombol loncengnya. Kita lanjut. Wah, ini ada mobil derek teman-teman. Wih, keren. Warna kuning. Mantul-mantul. Ini ada wheel loader teman-teman. Atau kendaraan pengeruk salju. Wih, mantap sekali buat membuka jalan yang bersalju ya teman-teman. Mantap. Sekan. Ini ada truk pasir teman-teman. Warna hijau muda. Mantul-mantul. Masukkan, jangan sampai ketinggalan mainannya. Kita maju lagi. Dan lebih dekat lagi, siapa tahu masih ada mainan yang kecil-kecil. Nah, kan bener. Ini ada mobil kecil teman-teman. Wah, ternyata ini adalah mobil Caca teman-teman. Widih, mantap sekali. Warna hijau dan kuning. Keren. Ini ada mobil double decker bus teman-teman. Wih, keren sekali. Warna merah. Ada 2 tingkat ya teman-teman. Ini bus tingkat. Mantul-mantul. Masukkan ke dalam wadah.
Wih, apa ini teman-teman? Wah, ini ada mobil bulldozer teman-teman. Wih, keren sekali. Warna biru, mantul-mantul teman-teman. Ini apa teman-teman? Wah, ternyata ini mobil bongkar pasang ya teman-teman. Wih, mantap sekali. Ini mobil truk pasir teman-teman. Wih, mantul. Nanti kakak cari baut ya teman-teman. Ini truk pasirnya kita masukkan dulu ke dalam wadah biar tidak ketinggalan. Oke. Wah, ini ada mainan ikan teman-teman. Lucu sekali. Warna hijau, mantul-mantul. Masukkan. Wah, di sini ada helikopter patroli teman-teman. Wih, keren sekali ya teman-teman. Warna putih. Masukkan. Ini yang besar. Ada apa teman-teman? Wah, ternyata ini adalah mixer truck teman-teman. Untuk mengaduk semen. Wih, keren sekali. Ini besar sekali teman-teman mobilnya. Warna merah dan kuning. Mantul-mantul. Masukkan ke dalam wadah. Wah, mantap. Coba, masih ada lagi nggak ya mainannya? Sepertinya mainannya sudah habis ya teman-teman. Wadahnya juga sudah terisi penuh teman-teman. Nah, buat yang belum subscribe, di-subscribe dulu ya teman-teman. Dan tekan tombol loncengnya. Sampai jumpa di video kakak selanjutnya. Terima kasih yang sudah menonton. Bye-bye.